Dyma Pedr. Helo! Pysgotwr oedd Pedr, un o ddisgyblion Iesu. Haia! Gwelodd Pedr lawer o wyrthiau Iesu. Wow! Ac fe glywodd ei holl wersi. Roedd tyrfaoedd yn dilyn Iesu lle bynnag byddai'n mynd. Ar ôl i Iesu wneud gwyrth rhyfeddol, anfonodd ei ddisgyblion mewn cwch ar draws y llyn, tra byddai yn aros ac anfon y bobl adre. Hwyl am y tro! Ta-ta Iesu! Ar ôl ei hanfon adref, aeth Iesu fyny'r bryniau ar ei ben ei hun i weddio. Yn y cyfamser, aeth y disgyblion mewn i rywfaint o drybini. Yn bell oddi wrth y lan, dyma wynt cryf yn codi ac roedden nhw'n brwydro'n erbyn tonnau mawr. Aaah! Tua 3:00 y bore, cerddodd Iesu atyn nhw dros y dŵr. Roedd y disgyblion wedi dychryn wrth ei weld ar y dŵr. Wow! Mewn ofn, dyma nhw'n gweiddi allan, ysbryd ydi e, daliwch mlaen hogia. Ond dyma Iesu'n dweud wrthyn nhw, mae'n iawn, fi ydi e. Peidiwch bod ag ofn. A meddai Pedr, Arglwydd, os mae ti sydd yna, gad i mi ddod draw ata ti ar y dŵr. Iawn, tyrd, meddai Iesu. Yna camodd Pedr allan o'r cwch a dechrau cerdded ar y dŵr tuag at Iesu. Pan welodd mor gryf oedd y gwynt, roedd ofn arno. Dechreuodd suddo a gweiddodd allan, achub fi Arglwydd! Dyma Iesu'n estyn ei law a gafael ynddo. Ble mae dy ffydd di, meddai wrtho. Pam wnes di amau? Wrth iddyn nhw ddringo i mewn i'r cwch, dyma'r gwynt yn tawelu. Dyma rhai oedd yn y cwch yn ei addoli a dweud, Ti ydi mab Duw, go iawn!